ya. ¿Por qué se transforman así? Se le cría la panza. Parece oveja ciega, no se le ve la lana a los gordos. Quedan sin cogotas, parece mochila de baño. Encima, después de hacer el amor, el gordo, ¿cómo queda en la cama? ¿Cómo podí dormir con un tipo así? La mujer no duerme de noche, lo mira y esto me estoy comiendo yo. ¡Ey! Si te lo largan sin para. Y a veces le da de comer tarde a la noche, a las 4 se levanta. Claro, y sin parar ronca, ¿no? Y parece que se te lo van a morir y tenés que pagar los seguros, se te lo cortan así, mira. ¿Cómo podés tener un tipo así? ¿Cómo no van a decir este cuerpo? Yo sé que se le están reventando la hiela a muchas aquí. Te estoy leyendo la mente, ¿no? En cambio que la mujer es más suavecita, ¿viste? Que te lo sopla. Hay algunas que hacen para adentro. No te le encontré a la mía así, mira. Digo, esta está muerta. La muevo así. ¿Qué hacía, estúpido? Te estoy salvando, mi amor, le digo. Pero hermano. Y hay algunos que roncan y soplan, así. No sé por qué mierda hacen así. Aplauso para los roncadores. Señoras y señores. Che, acá está el cumpleañero, el Chiqui. Chiqui. ¿Qué quiere? Mira la cabeza, parece cabeza de una bolsa de harina. Sí, parece gato que dormió bajo el brasero, tira la cabeza. Che, ¿Y vos? ¿sabe cómo le han puesto al Chiqui? ¿Cómo? Chaya riojana. Tiene el muñeco ladeado. No me robé los chistes. No. Este me roba todo. Ya, y si vos le enseñas todo, porque lo carguen a los otros cuando vamos a cachar pan. Claro. Escucha, merenguito le han puesto. No me digas. Huevo y azúcar nomás. También le han puesto praliné. El azúcar le va comiendo el maní de a poquito. Pero yo le he dicho algo para ¿Sabes su qué me ha prueba. dicho Chiqui el otro día? Ah. Willy, ¿cómo hago? Dice, para que no me suban la hormiga. Ponete una bolsa en cada pie, le digo. Sí, vos te pones la bolsa plástica y no te suben la hormiga para arriba. ¿Qué le digo? ¿A ustedes cómo le dicen? ¿Cómo? No sé. ¿Verdad que se va a enojar? ¿Y este otro? No, yo no me enojo. No, yo te Dígale quiero un nomás. cabezazo de rato me deja desnudo. Decir cómo lo dice. Decir. Agapito, vos me has dicho. Fruta fresca le dicen a Agapito. ¿Por qué? Está listo para el cajón. No Y a ustedes le han puesto boliviano viudo. Sí, señor. Se le ha muerto la bolita. Escuchar. A mi amigo el Chiqui también le han puesto varita del desierto. Tiene el pito al pedo. Bueno, vamos a cantar con el amigo Que Agapito. animal ha cantado un temita que Sí. dice que canta tan bien. No, ¿Cómo le dicen a Willy? Sino que soy atrevido. ¿Cómo le dicen a Willy? Atrevido, ¿Cómo le dicen a Willy? No empecé, ¿no? A Willy le dicen flores. ¿Por qué? ¿Está bueno o no? Willy Flor. Bien ahí, gracias. Le dicen Escoba eléctrica. escoba eléctrica. Claro, porque es el sueño de toda mujer. Y de los changos también. Más de los changos. De los municipales. ¡Ay, muchas gracias, papá! ¿Cómo le dicen? ¿Cómo le dicen? Gallo del desierto. ¿Por qué? Cuando llega la noche no tiene dónde subir. Eso es jodido. Este se subió para cagarme a mí, ¿no? De obvio. Ustedes me agarran de pava, ¿qué quiere que yo? Nosotros no te hemos hecho nada. No. Vos sos el que empabula de cumpleaños y así la bomba y lule. Aquí, mirá. Tenga el Mirá, cumpleaños de él encima. Fuerte Mirá. aplauso para mi amigo, che. mirá. Parece... ¿Qué cree que por 2 millones vamos a hacer cualquier caga? No. Claro. No, ya el cachetón le ha puesto No veo ni acá. ¿Cómo le dicen a cachetón? no, parrilla rota. ¡No! Se le cae el chorizo. El que no haga palmas se va a cagar muriendo mañana, vamos. Está
diazepam. ¿Tomó Viagra, Capito, hoy día o no? Hoy no, porque No no se vaya a tenés. parar de arriba. Sí, no, este cuido yo. Este cuido. ¿Son capaz de cantar un tema? Vámonos.